Di zuŋɔ yuun kɔbisiyi m-bala, Naa Wɔɣibiɛɣu. Tinvura. Tilani kpamba, napɔŋ ŋɔ palibu pilila ya, ka luɣi din ka di naara. Noonsi, biŋkɔbiri. Ti tabili Adam bihi nyɛviya ni daa be bɛ ninsal kpee nuu ni. Di ni yɛri so ŋɔ n-daa nyɛ Naa Wɔɣibiɛɣu. A tola buyi to n-zaŋ maa, ka vuhiri nyɛhigira, ka fuhiri a bidibilim. Bidibilim maa, dini n-nyɛ din sani. Daɣila bɔri ni a wuhi ma ni n ʒi tɔbu. Yɛli bɔbigim ni laɣim ka n kɔŋ li ti n wali. N-nyɛ yɛl shɛli din piligi ku naai Naawuni yɛligu. Paɣ wun ni paɣ naa zaa lɛbila yɔɣu yɛla n-neeri ma gom ni yuntisuɣu. Ka din ka a tɛhira, a zambu puni, bɛ zaa ha bee yino? To din lee toya kum gari ma la m-bala. N-ti baŋ goli mini wuntaŋa bɛ ni yɛn va shɛm. Ba, bɔ n-niŋdi maa? Naa wɔɣ biɛɣu siɣili kukoli. Ŋun lee nyɛ yi naa? N sapashinnim ka n zaŋ zali Balinyɔɣu dundoli ni ni bɛ bo n-tariŋ ti ma ka di lɛbila gulinyaangi saɣim ka yi dira. Hey! Zaŋya yi ni gbubi shɛli maa na. Bannim m-bala ka bɛ bɔri li, ka bɔ m-bala ka a mali tiri ba? Sakurugu ni bu nɔkurugu lɛbigu ŋmambila, amaa ka ti niŋ. Di kul ni nyɛla yinima, dama ti yi yi tiŋgbani ni n-kpɛna ti tiŋgbani ni. Yɛlimiya ti n nyɛ ninvuɣ shɛba. Di gari ma mi gba, dama din zɔri nyɛla din ni ti zani. Ti yaa yaɣiya ni ti kari bahi. Bolimi namba shɛli din pa a screen ŋɔ zuɣu a yi bɔri li pen drive ni n-deegi a dini. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Eh, tiya dun panna, insha Allah. Eh, movie palli ka ti zaŋdi na ni ti ti zaŋ ti a. Di title nyɛla Saɣili. Di ni ka ti yɛliya ni sakurugu ni bu nɔkurugu lɛbigu ŋmambila amaa ka ti niŋa. Wumma yɛtɔɣa taɣimalisi nyɛla din be din ni ka baabu be din ni. Awumiya ti yaa yaɣiya ni ti kari bahi. Saɣili sinii ŋɔ maa nyɛla sinii shɛli din tuli pam ka mali Dagbanli viɛnyɛla di puuni. M bɔrimi ni a dihi tabili ka pii shɛli n-yuli li ka labina ti tanki ma. Ya ka paɣa ma laa ka n yɛra maa. Saɣili maa nyɛla sinii shɛli din yɛri tiri na so mini o mulichi yɛtɔɣa. A gbaai di bi beni ni n yɛli ti yaɣi n yɛli kam din lan gbaagi a viɛnyɛla. Kpaŋ maa maŋa ka a chaŋ ti pii saɣili eh n-yuli li ka puhi ma pam ka paɣi ma eh a wumya di mali pen drive dini ka naan chɛ CD nima di zaaha beni eh eh m ba naa sani Naawuni zuŋɔ nambɔɣu m ba naa sani be di puuni bɛ yi mi o ni niŋdi li shɛm insha Allahu alaʒi gbarigbarima n gba ni ku zaya maa yɛn gba be din ni yaa Salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. A tola buyi to n-zaŋ maa, ka vuhiri nyɛhigira. Ka fuhiri a bidibilim. Bidibilim maa dini n-nyɛ din sani. Din niŋdi ŋɔ mali ma dabiɛm. Taɣila a bɔri ni a wuhi ma ni n ʒi tɔbu. Yɛli bɔbigim ni laɣim ka n kɔŋ li tɔŋ wali. Amaa pa pulimpuŋ din zaya ŋɔ. N-nyɛ yɛl shɛli din piligi ku naai ni aliheri. Tɛha n ti a kɔya zani la kpɛŋŋo ka puhi Dagbaŋ zaa m-puhi Ghana zaa ka puhi dunia zaa ka yɛliya yi pun mi ti ni niŋdi li shɛm n-tɛha nakarigunima yaa yirina ni sinii tulli din gahim ka pii yuli boli sinii maa ni saɣili n-tɛha bɔri ni a nya Dagbanli di bala bala nyin bom saɣili shee yuli li. N-tɛha saɣili nyɛla sinii shɛli din yiri kɔŋko ka che sinii kam a ni pun yuli. Maa mi ka ti ni yi ti zaŋ binshɛɣu yirina di lan pa saandi zaŋ ti li. Di zuɣu ti bɔri ni a bo saɣili shee n-yuli saɣili ka baŋ ni Dagbanli maa ŋuna di bela ti mabihi maa sani. Waɣila nyɛla ban be sinii maa ni pam. N ku tooi kali a bi zaa amaa a ni pun mi karata shɛba n yɛrila sakuɣili beni n ya baʒini beni n ku tooi kali a bi zaa. Bom sinii maa shee a nyɛla ŋun yɛn nya yɛltɔɣa shɛli kam din be di puuni. Zaa ti lahi nyɛla ban ni niŋ pen drive puuni. Ka a yi bɔri pen drive maa ka kooli namba shɛli din pa screen ŋɔ zuɣu a nyɛla ŋun yɛn piigi a dini. Dinzuɣu n yɛri a mi Yesu ŋɔ zaŋ chana a ni yuuni sinii a ni yuuni tiim ŋɔ saha shɛli ŋɔ bom saɣali shee a bɔrila CD ni bee pen drive ka a piigi a dini. Kasɛt store kam ka a yi bɔri CD maa a chaŋ a nyɛla ŋun yɛn nya a dini ti. Amaa n yɛra mi ya pen drive maa ŋuna namba shɛli din paya ŋɔ konko zuɣu ka a ni tooi nyɛli a ku tooi nyɛli luɣu shɛli di kpaŋ maŋ ka a bo saɣali shee ti suurila ti ma bi shɛba ban zori ti CD nim maa n kɔpiri niŋdi maa n tiɛha bi nyɛla ban tumdi ti tuuta pam n dee bela a biɛhigu ni nyin baŋ ni di ku sɔŋ a a ni niŋdi maa a labisirila timi nyaangi maa din labisi a gba nyaangi dahin shɛli ti puhiya ka paɣi. Naa waɣa biɛɣu siɣili kukoli m-bala. Zuɣu din pindi ni ninvuɣ yino be vali. Yɛlimiya ma, ŋun lee nyɛ yi naa? Action! Voice of Baggy GH aka Famous Eh, n ti a ku lihira yɛ ti a du m-panna a nyɛla bɛ ni ti zaŋ film shɛli din yiri ku ka gahim n-zaŋ ti yina daa maa puuni ka yi piili kuli yaŋ n-ti lihi ka di anfaani shɛli kam din be di puuni n yɛrila film shɛli din pii yuli boli saɣili Ayawo saɣili maa puuni n dii ka yɛltɔɣa pam baa saɣili maa puuni ka a yɛn lihi ka wum Dagbanli kamani yɛltɔɣa Dagbanli din nyaɣisa a baŋ la bo a ni na ʒini wum shɛli ka n yɛra yaa a tola buyi to n ziŋ maa ka vuhiri nyaɣigira n fuhiri a bidibilim a bidibilim maa dini n nyɛ din sani taɣala a bɔri ni a wuhimi ni ʒi tɔbu yɛli bɔbigu ni laɣim ka n kɔŋli to n wali amaa pa pulimpuŋ din zaya ŋɔ aya o yaa wum shɛli maa biɛla n na bala a pii muuvi maa kuli yiŋa n ti lihili din garila a be di puuni n yɛla bi yɛ saɣali di gahimmi ka yi di ko ma ŋun yɛri ŋɔ n be muuvi maa puuni n ti tabili kpalim kpaa n ba na sam sakuɣili sokam zaa be muuvi maa puuni so tryim ka a kpɛna daa maa ni n ti piili kuli n ti di anfaani shɛli din beni. Bala, Naa Wɔɣibiɛɣu. Tinvura. Talaani kpamba, napɔŋ ŋɔ kparibu pilila ya, ka duɣu din ka di naara. Noonsi, biŋkɔbiri. Ti tabili Adam bihi nyɛviya ni daa be bɛ ninsal kpee nuu ni. Di ni yɛri so ŋɔ n-daa nyɛ Naa Wɔɣibiɛɣu. A tola buyi to n-zaŋ maa, ka vuhiri nyɛhigira, ka fuhiri a bidibilim. Bidibilim maa, dini n-nyɛ din sani. Daɣila a bɔri ni a wuhi ma ni n ʒi tɔbu. Yɛli bɔbigim ni laɣim ka n kɔŋ li chaŋ wali. N-nyɛ yɛl shɛli din piligi ku naai Naawuni yɛla. Paɣ wun ni paɣ naa zaa lɛbila yɔɣu yɛla n-neeri ma gom ni yuntisuɣu. Ka din ka a tɛhira, a zambu puni, bɛ zaaha bee yino? To din leei toya kum gari ma la m-bala. N-ti baŋ goli mini wuntaŋa bɛ ni yɛn va shɛm. Ba, bɔ n-niŋdi maa? Naa wɔɣ biɛɣu siɣili kukoli. Ŋun lee nyɛ yi naa? N sapashinnim ka n zaŋ zali kpaliŋyɔɣu dundoli ni ni bɛ bo n-tariŋ ti ma ka di lɛbila gulinyaangi saɣim ka yi dira. Hey! Zaŋya yi ni gbubi shɛli maa na. Bannim m-bala ka bɛ bɔri li, ka bɔ m-bala ka a mali tiri ba? Sakurugu ni bu nɔkurugu lɛbigi o ŋmambila, amaa ka ti niŋ. Di kul ni nyɛla yinima, dama ti yi yi tiŋgbani ni n-kpɛna ti tiŋgbani ni. Yɛlimiya ti ni nyɛ ninvuɣ shɛba. Di gari ma mi gba, dama din zɔri nyɛla din ni ti zani. Ti yaa yaɣiya ni ti kari bahi. Bolimi namba shɛli din pa screen ŋɔ zuɣu a yi bɔri li pen drive ni n-deegi a dini. Don Shaharu, a yi bɔra ka a boli ma Kanaana n-tɛha ka bɛ ni pun yɛli ma saɣili nyɛla din kpi daa. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ka a yi chaŋ bɛ ni kɔhiri kasɛs kam luɣili kam zaaha a yɛn nyɛla a din piigi. Di be CD ni ka be pen drive ni. A yi be Kumasi ka bɔri li a ni tooi chaŋ Sule sani tɛha sokam zaa mi o ka o kɔhiri kasɛs maa ka di chibira. A yi chaŋ o sani a ni nya li. Ankara ni ŋuna ti bi tiba domi bɛ ku poli ti ni bɛ ni ʒi ti luhi. Ti mamihi nyɛla ban be nimaani n-tɛha yi ni niŋ lala maa yi voori ni niŋ pen drive ni ti paai foon nim maa di ti ti barina. Di zuɣu dimiya suɣuro, dimiya suɣuro, ti baliya yuui pam ka yi ku ti bahira. Ti bi tooi nya liɣiri ŋmaagi filim ka di viɛli kaman saɣili ŋɔ maa, yi niŋ kuti maa. To di zuɣu ti kpaŋdila salo maa jaande kpaŋ yi maŋ ka yi chaŋ ti piigi saɣili. Di nyɛla din yina saha shɛli ti ni ʒi ŋɔ. Kpɛrikpɛriti ban be di puuni maa yi nya ba, bana actiri ka di chibiri maa kpaŋ yi maŋ. Di zuŋɔ yuun kɔbisiyi m-bala, tinvura, noonsi, biŋkɔbiri. Alhamdulillah Alhamdulillah ti paɣiri Naawuni ni o zaŋ ti yaa paai dabisili ŋɔ maa ka ti kana ti ti kɔhi filim shɛli in bɔri tin ya domin Nakaro production di manager n yɛra ŋɔ maa yi saha kam ti zaŋda in bɔri shɛli m mali tiri ya ti yaa zaŋda filim palli ka boli li saɣili saɣili ka ti zaŋdi tiri ya ni a deei lihi ka nya hankali ka nyɛ kookali ka yaa enjoy li ka ti ti feedback mi ku yɛn teegi a mi yee di yaa bela pen drive ni ka ti kɔhira so a ku a ku bɔri CD maa a ni tooi dali a mi lahi bɔri pen drive a ni tooi ku lahi boli ti ka ti zaŋ li ti a ni a ni be luɣili kam bee ka a paai tiŋa ti ʒi shee ti deei ka n lee yɛri yi saɣili ŋɔ maa di nyɛla film shɛli din yi di ko n tɛha ka niriba bori shee hali ka di ti gu m-ba ka ti yɛli no definitely shee ti ni ku zaŋ chaɣiri paagi a. Di zuɣu ka ti yɛli yi ti zaŋ saɣili ti a ka a lihi ka di anfaani. First in Dagbaŋ. Saɣili kuli lihi ma ka yɛli ma din nyɛ shɛm n be n be n malila n mali bee bee yɛla shɛli ka n lee teera yaa yi tamali daadali kuri ata la ta dali din kanna ŋɔ a ni nya ma daani ka n gbubi saɣili kɔhira nti ti yɛn gili li mi a yi ʒiya ʒe luɣili kam ti yɛn zaŋ paagi a na ka a piigi a dini ni nyɛ shɛli so n ku teeri a mi ya hali a yi na bi nya li nyin ku kpahim suɣili tamali daadali a ti ni nya ti ka zaŋ li ti kɔhi daa. Salamu Sakurugu ni bu nokurugu lɛbigu ŋmanibila, amaa ka ti niŋ. Di kul ni nyɛla yinima, dama ti yi yi tiŋgbani ni. N nyɛ ninvuɣ shɛba. Lahaʒibisi m-bɔŋɔ n-zaŋ ti yi ti tiŋgbani ni n-kpe ni yi tiŋgbani ni, ka ti bidibbina ti kana ni ti suhi n-ti paai ti puuni yino pali nyaaŋa. Bilichini bi wuhiri o ni nyɛ so, o niŋsim ni o tumtumsa n-ni neeg o ti bambɔhira. I niŋsim ni yi tumtumsa n-ni wuhi yi bilichinsi yɛla, dama di ni labisiya tinji shɛli na. Wula ka yi ni niŋ? M bi tɛhi ni yi mali di toosim. Ti mali di toosim bee ti ka di toosim? Bee ti ku tooi a ni yɛli, M baŋ ba, n labimi n nuzaa polo. Bantoro! A be luɣili kam yi paam ti na. Di zuŋɔ yuun kɔbisiyi m-bala, Naa Wɔɣibiɛɣu. Tinvura. Talaani kpamba, napɔŋ ŋɔ kparibu pilila ya, ka luɣ din ka di naara. Noonsi, binkɔbiri. Ti tabili Adam bihi nyɛviya ni daa be bɛ ninsal kpee nuu ni. Di ni yɛri so ŋɔ n-daa nyɛ Naa Wɔɣibiɛɣu. A tola buyi to n-zaŋ maa, ka vuhiri nyɛhigira, ka fuhiri a bidibilim. Bidibilim maa, dini n-nyɛ din sani. Daɣila a bɔri ni a wuhi ma ni n ʒi tɔbu. Yɛli bɔbigim ni laɣim ka n kɔŋ li ti n wali. N-nyɛ yɛli shɛli din piligi ku naai Naawuni yɛli. Paɣa wun ni paɣa naa zaa lɛbila yɔɣu yɛla n-neeri ma gom ni yuntisuɣu. Ka din ka a tɛhira, a zambu puni, bɛ zaaha bee yino? To din lee toya kum gari ma la m-bala. N-ti baŋ goli mini wuntaŋa bɛ ni yɛn va shɛm. Ba, o niŋdi maa. Naa wɔɣ biɛɣu siɣili kukoli. Ŋun lee nyɛ yi naa? N sapashinnim ka n zaŋ zali balinyɔɣu dundoli ni ni bɛ bo n-tariŋ ti ma ka di lɛbila gulinyaangi saɣim ka yi dira. Sakurugu ni bu nɔkurugu lɛbigu ŋmanibila, amaa ka ti niŋ. Di kul ni nyɛla yinima, dama ti yi yi tiŋgbani ni n-kpɛna ti tiŋgbani ni. Yɛlimiya ni o zaŋ ti yaa paai dabisili ŋɔ maa ka ti kana ti ti kɔhi filim shɛli in bɔri tin ya domin Nakaro Production di manager n-yɛra ŋɔ maa. Yi saha kam ti yɛn zaŋda in bɔri shɛli m-mali tiri ya. Ti yaa zaŋda filim palli ka boli li saɣili. Saɣili ka ti zaŋdi tiri ya ni a deei lihi ka nya hankali ka nya kookali ka yaa enjoy li ka ti ti feedback. Mi ku yɛn teegi a mi yi di yaa bela pen drive ni ka ti kɔhira. So a ku bɔri CD maa A ni tooi dali, a mi lahi bɔri pen drive, a ni tooi ku lahi boli ti ka ti zaŋ li ti a ni a ni be luɣili kam bee ka a paai tiŋa ti ʒishee ti deei. Ka n lee yɛri ya saɣili ŋɔ maa din nyɛla filim shɛli din yi di ko n-tɛha ka niriba bori shee hali ka di ti gum ba ka ti yɛli no definitely shee ti ni ku zaŋ li chaɣiri paagi di zuɣu ka ti yɛli ya ti zaŋ saɣili ti a ka a lihi ka di anfaani. First n Dagbaŋ saɣili kuli lihi ma ka yɛli ma din nyɛ shɛm m be n malila noli bee bɛ nyɛla shɛli ka lee teera yaa yi tamali daadali kuri ata ata dali din kanna ŋɔ a ni nya ma daani ka n gbubi saɣili kɔhira nti ti yɛn gili li mi a yi ʒi a ʒishee luɣili kam ti yɛn zaŋ paagi a na ka a piigi a dini ni nyɛ shɛli so n ku teeri a mi ya hali a yi na bi nya li nyin ku pahi n suɣili tamali daadali a ti ni nya ti ka n zaŋ li ti kɔhi daa Salamu. A yi bɔri ni a baŋ zuŋɔ, shee a vihimi baŋ li sɔhila. To yi ti boli daadam zaɣ kurili, di malila kaman saha shɛli a ni paai ka tooi mali a zaɣ kuritali maa n-tumdi tuma. Zuŋɔ biɛɣu ŋɔ ni n neei n nimbili bi lu puu maaya zuɣu yaɣi chaŋ. N na bipuɣiŋga puu maaya, a ba suhu maaya, ka a ma puni maai. We crucify ourselves between two thieves, regret of yesterday and fear of tomorrow. Tren kun yami. Bukpahinima n-nyɛ ya. A hankali ni tooi deei to normal din yɛn nyini ka loori ŋme ka a ku kpi ka bɛ kpaɣi chaŋ ti labila wula ka a yɛn fiili la. M balima, yi musulinsi adiini ŋɔ puuni, ka nir yi ku nira, o sanyoo nyɛla dini. Balibu lee nyɛ ya? Wu kambɔnsi n-nyɛ ti. Kɔrigoni n-nyɛ ti. N yuli m-booni Abɔrima. N kuli ʒinila kpe ni n yɛli n faansi zaa nangban yini ti movie shɛli ti ni yihiri ni ŋɔ din n-nyɛ Suhula la. Yɛlimaŋli be shɛli ka n daa ʒiya dabisi shɛli ka Yi yi kpɛrila n so kana ti yɛli ma o ni mali salinli shɛm, o ni mali salinli shɛm. So ka salinli maa ka m bɔh o di title ka o yɛli ni Suhal. Lala yi kpɛrila maa yuli m-booni Afresh but currently ŋuni n-na nyɛ m piɛɣu ŋuni n-handiri ti binshɛɣu kam ka n yi o explain film maa ti ma. So ka o explain Suhal n-zaŋ li ti ma. And yɛlimaŋli o ni daa explain story maa ni nyɛ shɛm di di yuli explain film maa ti ma ka o yɛli ma ni ka o bɔhi a bɔri maa ka n saɣi ah di yi niŋ ka m mina ka ti duhi loori chana n-ti nya sarati tuuli Ti shi so ka soli maa zuɣu kaman ka daadam kani, ka a lihi ŋɔ so kani, ka a lihi ŋɔ so kani, ka di nyɛ ti ŋmɛli so ninsala ka o kpi. Ni wula n-nyɛ ti hankali? Ka a yɛli ma ŋuna, Man hankali ni nyɛ shɛm, ti yi ŋme so ka ti lihi ka so kani, yi ti kpuɣir o mi, ti kpuɣirila lala solo maa, ya lala solo maa. Yi ti yi lihi nudirigu mini nuzaa ka so kani, ti kpuɣirila lala nira n-zaŋ o labi niŋ mɔɣu ni ka ŋmarigi. So o ni yi o la ka o ku fo n-ʒiya so n-ti na, M ni ka lala n-tuni ti niŋ. Sɔhila yɛtɔɣa ka ti gba kula fili shɛli ti nya ni ka lala n-tuni ti niŋ. Naan nyɛ sarati, ka sarati maa di nyɛla kaman a nyɛla gamo ka so kpi. Naa bi kpuɣi o labira, a kpuɣiri o mi n-zaŋ o paagi ashibiti ni. A ni o yɛli ma shɛm boo? O ni yɛli la, n gba bi zani nimaani ka bɔh o, To a yɛn ni ti di kpuɣi o labi, ti kpuɣi o zaŋ o paagi ashibiti. To ti yi zaŋ o paagi ashibiti yaa, ka lala nira maa ti kpi, ti mi di pun ʒi o. Wula ka ti yɛn niŋ? So o ni boli wula ka ti yɛn niŋ ka o mi yɛliya ni a yi kpuɣi bari chaŋ ashibiti ka o ti kani ka bɔri bini niŋ o ni a chanila police station ti report. Ban bɔhi ka bɛ yi gbaai ti dama a report bi ni gbaag a ka bɛ yi gbaai ti ni ka bɛ kpariti ka bɛ kpariti maa when ka bɛ yoori ti so ka yɛn niŋ ninsali ŋuna a yi kanna luɣ shɛli polo nti nya sarati ka a lihi ka so kana kpuɣirila a loori ŋmaag a ka chɛ o sɔŋ di paai 2 minutes bɔ. N dabiɛm gbaai ma pam. A wari waya shuu shɛli a ni chɛ ka ti chaŋ ti niŋ ŋɔ, Naawuni zuɣu di saɣim n suhu pam. Nyam tiŋ kana ti nyam tiŋ kana ti kpe ʒi shɛli puuni. Yuŋ maa tinsa ka tinsa tinsa gariti sɔɣu maa ŋɔ sa bɛni. Ka ti ni ti pun yɛn labina ka yuŋ maa ka n sa ku yɛri yɛtɔɣ shɛli maa m-bala. Ti ti tam maa ni chaŋ shɛli a ŋɔ ti kuli suma ti dɔni maa ti ti yɛn chaŋ ninvuɣ biɛri din ni ka ti kana ti chɛrigi ŋɔ. Niriba kaman yɛn na man yɛn zabili n-yiɣisi nti niŋ ba, ka ti dirila na. Ti mi yɛn ni ti nyɛ na bee? Ka lemi n zo maa, n zo a ni vuri dɔɣi maa palli la. Di paai ya zuɣu, a daa tooi ku n ku taɣi ti zali na kaman ku yɛli ti zabili yɛltɔɣa. Di paai yila zuɣu, a yɛri maaya pam, man kana town ka o ka. Bo rɔba ŋuna kaman rɔba ŋuna kaman yɛn lɛbi ba. Rɔba ŋuna ya? A rɔba. A rɔba n-daa nya? Kui. Ka saha ka ku yi saya ni. Man niŋ ni yɛn yɛm. A ni bɛ ku su? Ŋuna yɛli ka ba ti kpɛbi yɛri shɛŋa bahi. Eh? Ti nyiri yɛli. Naawuni zuɣu ka ka ʒiri ka maŋ. Yura. Chɛ ka ti niŋ yom zaŋ o chaŋ ashibiti bee bɔɣa lan dabi na. Ashibiti? Ee, ashibiti. Ashibiti ya? A o kpim maa ka a ni ti zaŋ o chaŋ? Ai, bro, din ŋmarila a ʒiri. N kpi o la. Ai, dɔɣita nya. Ti ʒihi maa, di, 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 di wahala ka ti chɛ ti. Ti kpuɣi ŋɔ niŋ di puuni. Ka niŋ la? Ka niŋ la? Ka zaŋ ti loori ŋmaligi. A'uzu billahi mina shaitan. Wula? Bro, a nini ku saɣila? Wula n nini kuusi? Ka ninsal, kama ka a kuli kpuɣi ninsal n-ti n lam mɔri ni ka ŋmaligi. Ka wula ka a yi niŋ? Ti bi zaŋ o niŋ, ti bi zaŋ o niŋ mɔri, ti, a yi, a yi niŋ, a yi chani soli ni nti, nti, nti niŋ accident ka so kani ka a leei left and right, a bi nya so. Soli, soli di confirm ya ni a mali o baɣili kpaŋa ka chaŋ. Yaha di confirm li. Jɛrilim confirm li. Ka di ka driver li. Jɛrilim confirm li maa. To normal din yɛn nyini ka loori ŋme ka a ku kpi ka bɛ kpaɣi chaŋ ti labila wula ka a feel la? Kaman mani loori ŋme ma ka n kpi. Ka a kpi ka bɛ zaŋ a ti labi. Di lana maa bi bɔri a suhusaɣiŋgu. And secondly, di lana maa di yɛn kuli o tuma kaman di yɛn ku ti tuma shɛm maa. Ti zaŋ o chaŋ hospital. To ye to fine to ti zaŋ o chaŋ ti so wula ka ti yɛn niŋ? Ti yɛn dɔɣi o mi ŋubi? Ti yɛn dɔɣi o mi ŋubi? Ah ah n ŋɔya a a a zaŋ a zaŋ loori maa nyo n program ni ka chɛ. Ai ai din ŋmaai ʒi biɛri pam. N ŋmaai ʒi driver. Man duhi loori maa. Man duhi loori maa. Driver n nyɛ maa. Ah di diri ma laafila ka ŋɔ duhi loori maa. Ai. Ma to fine to fine to yi duhi loori maa n program ka chaŋ ti niŋ maa ka program ka chaŋ ti niŋ maa to fine hali di nyɛ man duhi loori maa eh hali di man nyɛ di niŋ talaati ni driver duhi loori ka a diri o fiila. Ai a nya a nya a pa ʒiya gabiri ma shɛm. A nya a pa ʒiya gabiri. Wula ka n gabira? Ma gabiri ma. Wula ka n gabira? Nyam ʒiri lala. Bro, zaɣ kurili nya Wula zaɣ wula zaɣ kurili nya. Wala jarli jarli fila. Wula. Ai. Oh, no, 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 no. Ka niŋ niŋ nyɛma a yɛ ti ku ʒe ŋmɛrina gba chɛ doli n bala maa. A do tima yɛli. Nyɛma a nyɛ yɛtɔɣa maa normal yaa. Mama bro, calm down. Bahi n suhiro. Chaɣ ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm. A nyɛ ti ʒe ŋmɛrina ŋɔ. Yɛlli ka ti na yɛn bɔnti. Dom so yi kanna n-yɛn la. Fine. Trouble ka Fine. ka ti cause. N yɛn yɛli ti labi ŋɔ. To pupɔ ya pɔ n-diri m-bala. Tiŋ din ka ti yɛn zaŋ o chaŋ. Hali ti ku tooi zaŋ o chaŋ o A ya. ku tooi ku gabi buhima laa bɔhigu. Mani? Ɛɛn, a ku tooi gabili buhima laa bɔhigu. Wula? Ti ni ʒiya maa suhili m-bala. N lahi niŋ pukpariba ni tooi garita. Daabihi ni tooi lahi pupɔŋ yaa. Bee ti zaŋ o chaŋ n zonim maa eh kuba maa Di zaa gabrim maa, a gabrim maa, ma problem na kuba, a zaŋ o chaŋ ka bɛ ti yɛn yaɣi a nyoo ka a yɛli wula? Ti kpuɣi ŋɔ niŋ loori maa ni ka naan suggest. Yɛlimaŋli a yi kana ti lihi o ni daa explain film maa ti ma ka n story nyɛli o o story line o ni daa explain ti ti so ka appointi minister ka appointi Zimbu ka appointi Agboboloshi. Yɛlimaŋli bɛ zaa yɛla daa bi mali ma dabiɛm, zimbu ko yɛla n-daa mali ma dabiɛm. Ka di nyɛla kaman saha shɛli n na mi bɔri zimbu n filim puuni ka bi find li easy. So ka o yɛla wum ma, o yɛla daa nahim ma pam. So n daa believe mi ya filim maa yɛn ku tooi nya o. Naawuni zuɣu ti ni daa kul chaŋ din daa kul kana ti mind puuni sango kaman daa tɛhi ya ti di nyɛ papa sango. So ka n kpuɣi ka n kpuɣi afresh ka ti chaŋ sango yiŋa. Ti ni paai sango yiŋa ka ti mini ti paami ka sango mini Alashɛm Shahu Jahafu ti ʒini ka ti zaŋ sango yi kpaŋa ti pii molo saawara ti ni bɔri filim ni ti ŋmaai shɛm. Ka explain n ti o ka o yɛli ti ni yɛlimaŋli ni o naan ŋmaali to naa maa ni o ma na puuni ni ni Naawuni ni ti ni ku ʒi saha shɛli ŋɔ ni o yi chaŋ ti kpuɣi bimbila loori ni o tumdila bimbila ni o yi chaŋ ni ah so ka chɛ ni di di pari zuɣu ni o di ka puuni so ka ti pa lihiri a pumpɔŋɔ apart from Papa Sango ŋun ni tooi kuli niŋli viɛnyɛliŋga nyɛla Zimbo. So ka ti ku ʒiya ka ti decide ti chaŋ ti nyɛ Zimbo. So ka ti chaŋ Zimbo sani. So ti ni paai ti ni chaŋ Zimbo sani ka ti ni o ti di fiila ka ti yɛli Zimbo about ti ni mali movie sɔhila ni ti ŋmaai shɛm. To yɛlimaŋ ŋuna ti ni o daa di fiila ka o ni o ka polo because ni o ka project shɛli ni o niŋ correctly. So ni ti ni tooi ŋmaai. O ni yɛli lala na ka ti bɔh o ni so ya wula ka ti yɛn niŋ in terms of business. So ka o yɛli ni ni yɛlimaŋli ni o ku tooi charge ti. Ni to amaa ni ti gba maa n-kuli lihi ma. So dini n-nyɛ n daa mali n zo maa saawara. Ya zimbo ya ni ti maŋmaŋ lihi ma ni ti ni ku nya shɛm. So ka n zo maa yɛli ma ni ti di ku nya ti di ku nya everyday kam ka ti naan tooi tum 200 Ghana cedi. So ka ti mali 200 Ghana cedis times 4 bee 5 m-bala ka o di mali 5 6 ka o daa mali maa. So ka ti zaŋ li chaŋ ti ti o ka o yɛli ni o paɣiya. So ka daa yina ka ti tuɣi li. Minister gba ti daa kuli nya o mi ka o yɛli ti ni ti ku ni ti ku decide shɛm. So o gba ka ti bo million dibaanahi ti o ka o gba yina. Agboosh gba ka ti ti o 7 million. So ti ni daa tooi ku ni niŋ shɛŋa m-bala. N mi bi so ŋun doya maa, eh? Ti yi ŋɔ tiŋ naa, o bi yurigu ku yi kuma o. Balima, yi musulinsi adiini ŋɔ puuni, ka nir yi ku nira, o sanyoo nyɛla dini. Ti yi ŋɔ tiŋ naa bi yurigu ki kuma. Naa, ŋun naa gbana ŋɔ dahi alibarika. Ti daadiini ŋɔ puuni, Naawuni yɛliya ni waman katala mu'uminan muta'ammidan ni ŋun ku nira ni di galiŋ gam ka di nyɛla o mimi ka ku o ni din kum o labisi. M bala maa Naa. Ti yɛn niŋli shɛm ba. Naa, hali lala maa zuɣu di ka sandaani ti daadiini ŋɔ puuni. Yes, a yi kana ti lihi doo ŋun mi bini ŋun mi mi. Awards kin shɛli ti ni daa lu suŋ maa, yes, maa mi a ku tooi di laɣiri niŋ bini ni ka di bi dam, di daa dam ti pam, ba ti bɔri ni ti daa wuhi ba kaman Ka bɛ baŋdi bɛ ni zu ti Awɔs maa ti gumani doo maa, ka ka o taba nya ti, ti ni ku bɔri ni ti chɛ ka bɛ baŋ ya, ti ni na kul bela bɛ tooni. A ni saani o, so ti ni ku bɔri ni niriba maa baŋ kaman ti ni daa bela bɛ ni zu ti ti gumani do so ŋɔ. So ti daa kul chɛmi ka bɛ baŋ ya, like ti malila opportunity ni ti tooi niŋ binshɛɣukam puuni. Di paya di daa yiɣisila ti suhu, ti ku wuhi ba ka baŋ ni filim maa ti ku ŋmaarila fini ka mali baŋsim. So a wuhi so a ni daa bi dam ti zaŋ chaŋ ti filim maa polo. Ti daa kuli nyɛla binshɛɣu kam on point ka ŋmaai li. So filim maa di ŋɔ a kula filim shɛŋa kuli a sɔhila maa din mali jaagari gba a wuhi scale maa zaa. A yi bɔri ni a baŋ zuŋɔ, shee a vihimi baŋ li sɔhila. To yi ti boli daadam zaɣ kurili, di malila kaman saha shɛli a ni paai ka tooi mali a zaɣ kuritali maa n-tumdi tuma. Zuŋɔ biɛɣu ŋɔ ni n-neei n nimbili bi lu puu maaya zuɣu, yaɣ o chaŋ. N nabipuɣiŋga puu maaya, a ba suhu maaya, ka a ma puni maaya. We crucify ourselves between two thieves, regret of yesterday and fear of tomorrow. Tren kun yami. Bukpahinima n-nyɛ ya. A hankali ni tooi deei to normal din nyɛ nyini ka loori ŋme ka a ku kpi ka bɛ kpaɣi chaŋ ti labila a wula ka a yɛn fiili la. M balima, yi musulinsi adiini ŋɔ puuni, ka nir yi ku nira, o sanyoo nyɛla dini. Balibu lee nyɛ ya? Wu kambɔnsi n-nyɛ ti. Kɔrigoni n-nyɛ ti. An tira. Ayo, ayo. N tuzopaɣa, alaafee, tiŋ shɛli din mɔpila ku yiri ŋɔ na ha, Timsoo ti di yɛn suhimi ka bɔha, a mi a ni kpeen so kaman kpɛma ka o be tiŋ maa ni, amaa nir ni kani ka di nyɛla o kanila kpiri kahili bee binshɛɣu ku naai ka ninsala vuhim fa, ŋun ni tooi neeg o? O ni yɛli maa ma filan paɣa kamani di tima lan ka o yɛli maa. Ŋun ku mali tima. Ŋun mali kaman bukaata, kaman dabariti. Kaman ka so ku kpi ka o niŋ kai yiɣisi maa ka o yiɣisi. Naawuni zuɣu ti ni yɛra maa, sɔŋmi ti, Dagbaŋ mi n-nyɛ ti. Ma filan paɣa o ni yɛra maa, Naawuni zuɣu faan ti bahi. Awa, Dagbaŋ mi mini Fulani zuɣusimli be ti sunsuuni pam domi yi gulila ti niɣi. Dagbaŋ mi n-nyɛ ti, Dagbaŋ mi mini Fulani yim n-ku nyɛ ti o. Ti chaŋ. Kawana o di saɣam yuui o kawana kawana maa lee o bahili kulim kawana n bala kawana maa la kawana n bala na a tira na gafara alaafee normal Naawuni zuɣu alaafee. Naawuni zuɣu. Alaafee. Naawuni yiko. N ku bela m puu ŋɔ ni ka yi ʒe kpe ŋɔ maa ka n ku kɔri ka lihiri ya. Tiŋ din ka yi yina. Wo Accra. A Kumasi ka ti yina. Eh Ankara. Kumasi bee. Accra. Ai n niŋ ya nimmɔhi. Ŋun booni Ankara ŋun booni Kumasi. Accra. Oh Ankara ka yi yina. Bali bole nyɛ ya. Wo Kambɔŋ. Ti nyɛla kɔribɔnima. Eh Kambɔnsi. Kɔribɔnim bee. Zɔri pa kpɛrigu daadam nyɛma di maliya ma kpɛrita. Bali bole nyɛ ya. Wo Kambɔnsi nyɛ ti. Kɔribɔnim nyɛ ti. Ŋɔ yaa ni wumla Kambɔnsi. A bi wumdi chui? Eh eh n bi wumda. Zɔri yɛli ya ma nimmɔhi yɛtɔɣa. O yɛli ni o bi wumdi chui. Din chɛ ka m bɔri ya ŋɔ maa, yi zaa maa kpe maa m bi lali. Di ŋmanila yɛtɔɣ shɛli, yɛtɔɣ shɛli yi muɣisi ya nyin yɛli n ya maa. Nɔɔma. N nyɛla ŋun ni tooi sɔŋ ya, yi mi gba zaa ni tooi sɔŋ ma. Naawuni zuɣu ti pɔhila binshɛɣu bi mali ti pɔhi hali ka binshɛɣu ka o mali ti ti yi so waɣinli So waɣinli Ankara soli loori duhibu. Bɛ yɛli ni soli beni ŋɔ. Wai! La umma. Wai so waɣinli yɛtɔɣa. Bro di kpɛli n duhirimi ka gbihira. O mali yɛri tuni o mali paaki kamani ti ni paaki shɛm ŋɔ ka relax bɛla. O mi di piɛbirila sundi ka o lee ni zani ka o piɛbi. A ni tooi kpe mɔɣu maa n-ku chaŋ maali Man n-kɔbisi bela puuni ka nyɛ n zaya shɛm maa. To amaa yi zaa maa kpe ŋɔ maa yi di chaŋ, yi di tirisi tooni m-bi lali. Yi di chaŋ, n zi kpe ŋɔ maa shɛm maa. To, ti wumya, a ni ku yɛli maa ti wummi maa. Di ŋɔ amaa n ni labi. Ti paɣiya. Ti paɣiya, ti paɣiya. Ka a de a bi wuhiya ni di muɣisigu shɛli din mali ti ti nyɛli ŋun tooi sɔŋ ti ba. Ti ni yɛl o din paai ti ka a ni chaŋ shɛli. Jimdeeri, a ni yɛli shɛli din be mi maa, Naawuni ti ni zaŋ loori maa ŋme bia maa m poni na ti niŋ mistake ka so lan pahi ti zuɣu. Yɛlli ka ti nya maa. Din dee ku wali n-yaɣi ma m-mini a sunsuuni chaŋ so sani maa, yɛlli ka ti pa nya. Ni yɛra yɛtɔɣ shɛli maa, ti ni pa ʒi o maa, yɛlli m-paai O ku ti. tooi sɔŋ ti. O ku tooi. Ʒiri la o ka binshɛɣu, o ka binshɛɣu. Naɣ zuɣu ka nya maa. Ai, chim! Zɔrinima. Bɛt ŋɔ man yaa bɛt maa ni chaŋ. Nyama, chɛli ka gu bia. Filan paɣa maa ni di taɣiri o niɣi maa garita ka yi tɔɣ o zali maa yɛtɔɣa buɣa yi di yɛl o ka o vaai guu maa. Ŋuni? Filan paɣa maa. Filan paɣa maa. O ni di taɣiri niɣi maa chana ka yi tɔɣ o zali yɛtɔɣa buɣa yi yɛl o ka o vaai guu maa yi. A nyɛla Fulani? Hey, kai! Zɔri! Bro, bro. Na ya gbahi tim maa. N gbahi tim? Eh, o gbahi tim maa. O ka tiŋ Tai. Bro, ti paɣa de a gbahi tim maa. Ti ti de Dagbaŋ bi nyɛ ti. Ai, nira ŋun yi kuli lihi o n-baŋ ni Dagbaŋ bi nyɛ ya. De ti shiri malila muɣisigu shɛli. Though a yi kana ti lihi film shɛli ti ni yɛra ŋɔ maa di premier day di daa ŋmanila Ghana Black Star n-di Nigeria premier day Zumbɔŋɔ ni ku tɔhi na gbajɛli sokam daa yiɣisimi za zuɣusaa yɔhira like ti daa mi o la fichibu ti daa mi o la fixibu so hali a kana ti lihi film ŋɔ maa din din na delay by this time ka ti na yiri ŋɔ maa na Zimbo maŋmaŋ gba suhu daa bi paligi premier day maa ka o maŋmaŋ baŋ ni kaman tuma ka bihi ŋɔ daa zaŋ ma chaŋ ti tum maa ŋun maŋmaŋ suhu daa paligimi so ti ni ʒiya ŋɔ saha ŋɔ ti ni na ʒiya ŋɔ ti daa kula ti binshɛɣu kam like ti daa zaŋla ti baŋsim ni ti yaa ni ti kpaŋmaŋ zaa ni ti zaŋ niŋ filim maa puuni ti daa bɔri ni ti prove Northern Movie Awards maa ka bɛ baŋya bɛ ban lihiri bɛ binyɛra bɛ yuli maa gba juries maa ti ku bɔri ni bɛ prove ba yuuni ŋɔ ni bɛ baŋ ni bɛ ʒi because yuuni ŋɔ ti ni yɛn zaŋ li fahi overall best actor of the year film ŋɔ ka di ko bɛ ka ti niŋ ti film ŋɔ mi pun tum tuma ti ti pam so ti ku zaŋ li ti lahi gbahi ba nya nya bɛ zuɣukutali yɛn yi polo m pa shɛm so lala ka ti plan ni ti niŋ ba. Yaba! Yawuna! Nazo! Bola ko na she! Ka bo na shi na she! La mu na shi mama! Mama ma! Ni yin to tu ko. Bari ni ka ti yin to. Wala! Ka bo. Ni bo bo she. Ni bo. Yɛltɔɣa boli n niŋ. Ya chɛli bi niŋ na ku pahi ya suɣulo pahi ya suɣulo. Ba zaa ni zɔn Naawuni boli n niŋ. Din ka yɛligu ni bɛ sani n shee labi ti sani. Pahi ya suɣulo labi ya ti sani. Labi ya. Labi ya pahi ya suɣulo. Yiɣisima. Yiɣisima yiɣisima. Yiɣisima labi ya labi ya. Oi. A yi bɔri ni a baŋ zuŋɔ, shɛhi vihimi baŋ li sɔhila. To yi ti boli daadam zaɣ kurili, Di malila kaman saha shɛli a ni paai ka tooi mali a zaɣ kuritali maa n-tumdi tuma. Nabipuɣiŋga puu maaya, a ba suhu maaya, ka a ma puni maai. We crucify ourselves between two thieves, regret of yesterday and fear of tomorrow. Tren kun yami. Bukpahinima n-nyɛ ya. N dapali Yaakubu n-yiɣisi zaŋ tiŋ naa dapali maa ni ka bɛ yi ni ka o moto ni kpam naagi. O ni chaŋ ka labina o bi lahi nya bia maa. Bobo shee pɔi ka n suhu naan yaɣi. Ka bɛ ku a paɣa maa. Hankali n-tooi deei to nɔɔ maa din yɛn nyini ka loori ŋme ka a ku kpi ka bɛ kpaɣi chaŋ ti labila wula ka a fiili la. M balima, yi musulinsi adiini ŋɔ puuni, ka nir yi ku nira, o sanyoo nyɛla dini. Balibu lee nyɛ ya? Wu kambɔnsi n-nyɛ ti. Kɔrigoni n-nyɛ ti.